nei tai ao matango fie. Mo fai ona tātou mafuta o no le lei o le atua. Ia au whasauni mai le solo a Tama i le nei tai au. Ia e wala au atu i le paia o le tātou ekalesia. E tu lai mai, a wangai mai le solo a Tama i le nei tu la le tai au. Hallelujah. sau pati ali ia le
tai whawhea ngainga tai o le kalesia sunga ia le uli e riko mai sau pati e vi ai le tua i le taia whamalo soifua maua malange mama whamalo si ngā luenga le tua o tai o le kalesia o Tama o le whauna fōu. Mātou te momole atu ai o mātou alo whaanga. O whaamanuia atu i Tama o le ngā luenga ai meise Tama uma lava o le kalesia. Whaamanuia tele le atua. Ia manuia tele le asusā o whapitoa mo o tau Tama. Ni ia le atua ni ni taia. Tātou tūrai mai, mo le amataina, o le tapua inga ni taia. Sa fau whaatasi le nei aso ma le ngā ruenga le ngā ngopa ia e moni a upor salamu o tā vita i nā pati au tau lima ma alalanga atu i a Iowa a wai pa ia le li i sisi lesi o le melele nei tai au si toi ave sau pati mo si dia sele si dia sele na tape na ina masau ia ina le aso le nei ole si ia se ole atua ne wa tatou feilo ai ne ala le sunga i so tatou tamata i tai ai mai so fatua atena ne pa ia male mamalu le ainga taita iona vaenga SS tisilia sele ole tuo le utatu mafuta ai matama matina ma tutua ile ne yaso malfa mo tama ai mai sonia nganga fo i wo mfai ona asia le nei malumal tatu tau faisi tia le sili sele ole tuo ole matau tia leo le tua ni ta i mai ali soifua ma le ola mai le la sao Tama le la tausanga le o toi au dia mai ai le nei tausanga e vai ama le matango fie le sili ese leo le tua wa o ia lea o le atatu tape na ina mo le faulu fale mai o le nganga pa ia i to tonu o le nei tapo inga e maua lunga i le siti e ina o ia mai se
O le tātou whaalo atu, tātou te awa i le ngang pa ia. Le au whatape neina mo le tātou whawheroa ia i le nei tai au. O le mea lea, ia saunia i tātou uma. Mo whapena o ne sauni fo i le ngang pa ia. Fio mai se ia whatumuina le nei whale. Whatumuina lo na whale na tuina i tonu ia i tātou. Ina ia mawhai o na whaatino ina ia tātou fuwhanga o le nei asu. O ia lava le fisoasoani. O ia lava le whaamalo si au. O ia lava le whaunga. E li lingi mai o tātou tumuai. E whaatino ai me uma tātou tumuai le whai. Hallelujah. Lord. Tanata awa ole atua e ole lana apa mai fau mai tano mai Yesu iai Tama matou te whai ai me uma le tai au le tai po inga matou wala o ia o nga pa ia o matou wapa matou te whaalo alo ia te oe yo mai o sei whatu muina o matou tangata tai ko tasi watu muina le nei pale pangalu e ina ai lau sale sia mai se o panga o le nei aso matou te whala o ia o tama wa o le mai le whamalo si au o le mai le whamalo si au atini ai matou matou te baba ia koi pe lo malu kai ai matou lo malu le nei tai au matou te baba atu tama ia se oe lava o le matou fia ai me uma oe lava o le matalasi ai me uma ile nei tai au ala e lau pa unga mamana o le malosi o le mana lo wanga pa ia kai ai matou lo malu le nei tai au haleluya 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 oi mai oe lo matou tama ia oe apa mai apa
le mamano o la mufio lei. Mato te malau ia fo le le tai au mato ta tolu tof sia mato le faunga ma le ngapa ia la mufio. Mato te vi ia o le tai au. A tasi le vaenga taua ia te mato te whaia pēa I te mi uma I asa sa uma. O le whamana tūdare o le tino ma le te topa ia o lo wana pele Yesu Kristo. Mato te talo pau patumu ia te mato le tai au. Ai mato ma au le tai au whapa ia whama maa. Ai mese le tino ma te topa ia o te miso. Mato te whamanato ai se mele lei lai whaia ma mato. Whamalia e la alu whiwhila. Puri whasoa wa lapa matoi. Mato te vi ia I ole le tai au. Whamalia ma le tai au. Ono rolo sofa mato ole mato whalawa tele. Amen. Amen. Au ngātu nui atu la whainga le tai au. A mawara whamatua whamarone ta au whumai. Te tātou tania whatasi le tai au. From there
toto o Yesu o lo le amaro sianga ele mafayona sineya o lo namana ele mafayona sineya o lo namana. Te fifa malo se oe se upu apa apa I mai Paulo e te sikaltia a tia e ono fai pusu mas fa haleluia au ole o mita e se mea tau lava sa tau lo tato li o Yesu Christo o ia o fasa tolu I nai lalo lang na tia wa fo I le lalo lang mai awane e mita se sia mea o tala na te malo Paulo ai whawhetai I lea mai o le upu lea tā ua ia te tātou uma lama lau te siana awane o tātou mita I lau malosi mea wa e maua o a tā vale o a me uma o ro whale aia e mita lama sa tauro Yesu Christo tala lau te malo Paulo o wa o ia Eri ia mo ina sa taulu na amo a Yesu sa taulu. Tasi tangata na ia amo o Yesu Christo ai maangalo le lalo langi ia toa. Ia le tua. Le taua le te malo le tau mai e mita. O al te malo Paulo te sasawai e kalisia. E ina mo I loke viso na ia whapea ai le aisa ngā. Ai tau lava sa tau Yesu Christo mita ai o ia. Ka pena uma tātou. Na uso ma ke sino a mese to whawhine o te whamalosi a te tātou mita e au. Awa lava le o e mita I me tātou te maua. Ai tau lava o sa tau Yesu Christo. Ana tau o sa tau. Sa tau le na amo to tasi e su lunga kalvario. Na ia tau ai lunga sa tau. Pa mangalo ia sala uma lava lalai. Le mangalo e tātou. Le fau tātou talia ia sua ave mali whaora. Wau tātou tātou. Tas ia la wala tātou te ui. O sa taulo Yesu Christo. O sa taulo fōdea. E mangalo uma ia mea uma. Ia ili wha marolonga. Na masaa ile le toto Yesu Christo. Tātou te vi ia ile tua le tae au. Vi ia le tua. O le ua mai e le ngaho le tua. Le ai asi me tati te mita ai. Awa me e mita ni sia mea. Tau lava o le sa tauro e sio. O sa tauro le na ola I tatu oma. Tātou te vi ia I le tua le tai au. Tātou talo le tua. Whawhitai tele la upu le tai au. Whawhitai Yesu Christo. Ono me sa e whaia mo I mātou. Sa e whamangano I lei o mātou. Whare tauru o mātou se. Leva yaso, a whawhitai le mana le toto o Yesu Christo, na si singa I lunga le sa tauro, whama mai la whana betu. Le a mātu tania mana ngā whawhitai, mātu te vi iai o tae au nei, o swafa Yesu. Amen. Tania le ma whawhitai, iai le tua le tae au. E o atu, I mama. Oh Yesu, oh Lord, amaro siama, eleva paiona sineia, olona mana, eleva paiona sineia, olona mana. Hallelujah.
E pati atu ia ia ao. Hallelujah. Le mana le nao le toto ke riso wa e mangalo ai wa mangalo. Wa e sauloto wa sauloto. Ta pena leo lo wanganga le nei tai ao ai ia te oi se loto e faftaia e le tua. Ono le taulanga e tasi ai afe na saulia e le ri o ki Yesu ke riso. O le alo le tua soifua. O le tamai mamoe na fasia mo tatou ang sala. Le wa e maua le soifua manuia. Wa e sau whangai le ola e whamavau. Suida lau le pese. Think about His love. E mafau pau le alofa o le atua. Think about His goodness. Hallelujah. Think about His grace that brought us through. For as high as the heavens above, great is the measure of our Father's love. Great is the measure of our Father's love. Think about His Think goodness. about His love. Hallelujah. Think about His goodness. Think about His grace that brought us through. For as high as the heavens above, Yes, Lord. great is the measure of our Father's love. Hallelujah. Great is the measure of Si our ai au. Father's love. Pai manatu i le alofa o le atua. Manatule alofa, maleana lele Wana kala ia te oi o ia nanga le ia te oi mau. Lona lofa tuno, Alofa wa whaulaina i tatou. taua maua, e mawalunga le langi uma, e sili sili lava le alofa, o le atua. E sili sili lava le alofa, o le atua. Manatu le alofa, manatu le alofa. Jesus. Maleana le lolo le atua. Tailo kwa maoni. Alofa tuno, Kai tele tu la fuari ai tatou. taua maua, e mawalunga le langi uma. E sili sili lava le alofa, o le atua. E sili sili lava le alofa, o le atua. E sili sili lava Pena le lo loto whaftai le le tai au. alofa, o le atua. Hallelujah. E sili sili lava le alofa, o le atua. Alanga leo lau whaftai le le tai au. Whaftai atu ia te ia. Pa leo lo wanganga whaftai e kalesia. O kura whionga pai ale atua whai mai ele selofa. E sini atu i le le alofa. Whawana o ia na whawai lo na ola e sui ai tatou. Wana o ia na taunia le taulanga tongi ola mo ang sala. Wana o ia wa tatou mau ai le le leinga ma le atua. Pa leo atu lau whaftai. O ia le wa manui ai o e le tamā wa whapito ai le tai au le nei. O ia le wa manui ai o e le ulu o le ainga. O ia le wa tafe mai ai le manui ai lau tōlua ma lau whanau. O ia le wa manui ai lau ainga. O ia le wa manui ai le kalesia. O ia le wa manui ai malo. O ia le wa manui ai atunu. O ia le wa manui ai le lalolangi atoa. O le alofa le atutasi o le atua ala ia Yesu Keriso. Whawhetai tamai lau alofa. O lau whamaoni. Tele tu la whai ai mātou. Au lau alofa le na leu tino tangata mai. E tau le vale langi ma le lalolangi. Ai ai mātou iau kua whana ia. Ia mi ia lau suafa. Whawhetai tele tamai. Hallelujah.
sila wao. Pati atu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We thank you, Holy Spirit. Hallelujah. God is good All the time. all the time. God is good. Aulia maleleya safa tomo Tama. Tagalesia tapena lawa. Taulang al siva. Et tapena no molil bi inga ile tua. Siva pe ole siva na siva el Tama lo le fionga le tua. Ole siva le na lewa o mai le temine. Le wa wina le siva na siva ita vita. Me na siva fa fia ile tua. Hallelujah. Awe tu pole tangate o Tama. Ya tua ye lo siva fa fia ile tua. Hallelujah. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord on the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord on the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto
na la winga de tayao. Hallelujah. Ya ya wow. Loe ya ile mapano le tua. Yes, Jesus. Ayo le fai taulanga mavinga le abale ile tua. Tala ya ilo loto. Yes, Lord. Ele ai se tu sama oe. Ele ai se tu sama oe. Ia via oe. Via lo. Thank you.
Kalesia wa ia ne se vai panoa e te tō tuli atu ai. Ni alo whalo alo e lea tua o lena whaia mea uma. E lo tō tuli atu ia te ia. Whamawa lalo ia i lo loto. O ia o lea tua o lo soifua lavu pea. O whafonga mai o ia i lau vini gane mi tai au. O lo sila sila mai o ia i lo loto whaitau langa ia te ia. Yes, Lord, yes, Father. Tuli lau e kalesia. Tuli atu lau whanau ia te oi. So se taimi mātou te uru whale ai māsi asi atu i lau mamalu e langona lo mātou whātau whaatara. E langona le tangata le ngatete i oruma. Awa e le ai se ami o tonu ia i mātou. Mātou whaftai la meo tonu ai taua meo tonu wina i mātou. Whaftai wai whamangalo mai whamamaina le tangata e lea. O mātou whale atu ai ma le sauloto ma le mautino e te talia mai la mātou whaiga tauranga. O mātou whailo alo mātou tia ni ne taea. Mātou whawhetaia o e lea tua. O lena whaia le langi ma le langula. Mātou whamanu ina lo suafoa, oe o le sili sili esa. Oe o le pule au au. Oe o lena e whaali i mātou e ala i wāwenga te tele. Le whaalinga ma le mana mai a te oe. Wai awa o i mātou wa ina i mātou i loa le lei oe lo mātou utua. O leo le tuana e whasa loto ia Israel. Na e whaali a Mose le la au tala tala e mumu sa e le afi e le whao mutia. Na e wainua ina le sami e lo loto a sama vali ronu. Na e awina mai le afi le langi e whaamu le taulanga e liana alanga atu ia te o. E whaatupu le sau le mutia. Ma le fulufulu mambo e se ia whailo ai e moni oe o le atua e whamaori. Oe o le atua e te mawhaia so se mea. Na e tau fia le la e tau uronu. Na mātou ma mātou whalongo i wāwenga te tele na e whaia e le mawhaina mātou tō lau ina. Sili ele wāwenga na e awina mai ai Yesu Kirisa. Se ala pito sili o na mawalano. Se ia whaia le lenga mai mātou o tangata sa. Se e toi au mai ai mātou o le tangata na e whaia e lo whātu sa e pai ai a te oe. Ina ia mwhai o na tātou mafuta i loma malu e pei o na mātou iai le ne tae a o no mātou arini. Oe o le atua o Israel. O le atua o o sapota. O e lava o le tua o le na iai e le i whawaheina le neina no la. Mātou te li ia o e le ne tae. Te le nau alo whai ai mātou. Te le nau alo le leiro mātou atu. O le a ea sa mātou upo e whai atu ia te o. O mātou lau utu e le lea o mātou tangata e parpala o mātou atu. Tau ia o se mea i longa i o mātou loto i le nei taea. Mātou te vi ia o e le tua. O e o le alefa ma le o meka. O le amatanga ma le ngata anga o mea uma. O whailo o mātou loto le nei taea o ia te oe.
E nei se tau mono mea iai. Wana o e ifo iai le langi ma le lalo laki ma lalo ifo le lalo laki. E whai tau langa iai e wa e wawai e seina ma e wai loa o e loa mātou atua. E ona mātou tua tutuli atu ne nei tai au mātou whape atu. E sili sili lava loa lofa. E sili sili lava o e loa mātou atua. Hallelujah, Father. O lo suafa wa fa sili sili ina i le langi ma le lalo langi. We exalt you, Jesus. We exalt your holy name. Your kingdom remains forever. Hallelujah, Father. Your name is so great. The name of Jesus. There is life in your name. And there is power in your name. Exalt the name of Jesus Christ. Hallelujah. Let's all stand. Continue to worship Him. Tulai malini tayau. Let's pray. Let's ask the Lord. Let's cry out to the Lord. Let's cry out for His glory. Pour out His fire. Pour out His revival. We cry to You. Oh, we cry to You. The only one who can answer us. We believe in You. Your timing, Your perfect will. We thank You for Your glory.
mama manjala hawe. Oh, Ramanguero. Oh, Yamamanguero. We thank you, Father. Profetai le tua. Profetai mele afio le nganga poia. Profetai mele faulo la masili. Wai mai. Macho te fato tua. Macho te ngalala. Macho te profetai. Ime wa matao na etape na ina. Ole ne ia tunu. Macho te fale anga ina. Le malo si le fili. Ilungo tupulanga. Ilungo a inga taitasi le tua. Yeah, le open heaven. Yesu sulu maya lo mamalu. Ya fire lo finangalo. Ya fire lo finangalo. Hallelujah. Sino ave sau patila o tua. Ole macho patila. Ole macho palala. O macho patila. Ia oe. Ia oe. Ia oe le tula le. Fa uina lo sof. Ese yo fa pa ala ma tasi la ngo le tula. Ya la mai la fa tai. Ale o tu le. Tanga Tama mo na to so fa pito e mo mo na mo le atu le nga fa malo mo na nga fa tak ya amele me se pati mo ta to pese
ona ina le malu le tua le nei vaenga le tai au, le nei vaenga le asu. E tātou te fausia si o manga e fio mai eile ma malu o le tua. Ina ia whapea na ngalue ma fia lon fina ngalo. A wa lona fina ngalo ia whaia lava lea o le mele mo le tuai le ngang whaptai le tātou au. Le ngata le tāpenanga o le nei tai au. A oso sa te itasi. Ia whamanuia le atua la o tō unanga lo whaia nei. Eli otu le whamoi moe le vasenga o Tama. Ia e au ia tau na watu le ngang whamaloma le ngang whaptai. Le nei aso ono tūlanga pena iei tāpenanga tina. Mule toi le mato nganga whaftai ono le tau whata pena ina mo le tau whamamaluina fo i o mato o Tama i tono ngā luenga. E ala le oto o lofa tūla i pe ona iei, i le tātou tamuftanga pe ona iei ana nafsi. I al melea whaftai tele atu lava la o tō komite le ngatele o le tāpo inga malu o le tātou maftanga tina. O le vi inga lai fo i atu i le atua. E mo le fo le nganga whamaloma le nganga whaftai le tātou a inga teitai ono tūlanga pe ona iei. I le whamoi moe o le nea so le ngatai le aia. Mai leisi a sa o Tama le nea sa Tama. I le asa Tama o solo be asa Tama o tu atu le o to iai. Amen. I le vo se Tama an whapena tau abe se whalema e tau whapena tau whamana vai. Sa whapea lavo nanga le leile atua. Me le Tama abe se pati e vi iai le atua le tātou ngola. E se fō wa mai e le atua. Ala nganga whaftai ono le tūlanga pe ona iei le nei vahanga le aso. Ia, ono le ua whata pena mai ia le afo ia le maftanga Tama. Ia, awala tō whamoi moe. Ia, umantu atu le i le MC o le tai au. Ia, la tu te whafufoina i le whamoi moe. E na iei nisi o whasisi le ngā tāua whamoi mole. O le lotu o tamaiti wa le o toi mamao o le mea lea. E whailo atu i mātua. O le amataina ia a onga i te mare whanau mo le lotu o tamaiti. I le asutona i nei, le asasuma le tolu, la amata mai le iwa le tai au. Se ia wha mai e ina le afasuma le tasi. Ia onolo ia ia o ngā pese e saso o. Ia ma o ngā mea le whanau. La whapeana whaia le tātou ofisa. La whapeana whaia i nā wha mole mole. Moli atu lo walo. Ia a o fulte me toi piki nai. Wha mole mole. A whapea o le afasuma le tasi. E le taun tas fuma e lua ta milu lo walo wha mole mole. A le pelo vave atu. Ina ne te ewa fo ewa ieni se o fufuanga. A li matamai tai whaia o ngasa. Ina ne te ewa tari ngā i la tau. E wha mole mole. Ta e fusfulu lua ia u wha mai e le tatou wha moi moi la o ngasa. Ia onolo e ta penanga mo le sa pati o lo muli mai. Me lea, wha moi mole utangi a mai e le whasalaunga lea por whasisilanga lea. Mo ha o ngā la sa. O nei vave tu ua ia o ngā tausanga le al melea le wutu umai luma ia le tātou whamoi moe ia mo le whanau o nei folfolanga na ia aleu te te ton ia tele ana i te mana i Tama o le ngata i lea ia o le lawa whaau le anga i lunga i le anganga malu o le tua ia o le lātou whamoi moe au tuho i lea ia le melea tu whatasi o au ia la tu atu tātou MC a Tama le nei tai au ia e whafoi mai ia me tātou whanongolongo. Pala fo ista mo whainga Tama. Ia tātou no sae me a tina. Sa vave atua na fil tātou lancha. O fiu whate tel Tama le nei tai au. Pena o mea ai e vave mai e Tama. Ia ai whaftai ia i le atua. O lea vava i atu. Ia o lea lawa i maule la tau malasi. Ia tautu whatasi o au. Ia mo le MC le nei tai au. Ia ngai mai. Ia a wāre wha moi. God is good. I can't hear you. God is good. Father, why you say all the time and I can't even hear you? God is good. I like that, Kamso. Kai lava mo le avangoa o le la amaka kule pokalame akama. Ia o le vaenga mo mua le a le vaenga le au karepo a vai wa umanga whasaungi ko vaenga thumbs up or not ready yet.
Ia, whitai mo le awanoa e mua ona o whaamalulu atu le malo le kakou e kalesia. Langa o e ko kasit kaka nga vui. Nga sau MC. Ai ke o whewhai makaonga ia makoanga ai ke mo. Ai musu mai la u kai miskopa. Mai alu yo e sunga ki ako ngoi ko olua ma Yosua. Ia langa lau ke vai aku. Ole wa hanga i aku ia kalenga ia kia. E saungi mai langa vaenga. Ia ole lako siva muamua. Le whapea. Ua maria lau loto. Ai ale maria lau loto i. Pele maria lau loto i. Sau e wha maria i. Amen? I can hear you. Amen? Hey, that's the one. Pamulmula po saungi mai le. I don't know. Mili, say miling ala ko lima. Mili. Mga yun, mili ala ko ingo lau pepe. Mili. Patilo. Hey. Are they ready, please? Yelala amaka ko ele. Jake. Sa ole level. Makubolo nga file lancha. So bo ke i al ku fo ngol ka leo. O fitau. Pai mai skala fitau. O ira o ko welo usul pesale hecha pipi. Ke la ka nga usua. Ala ka mo soa. Ko o fa longa le wo usua ka mo soa le hecha pipi. Ya ka mo soa fo. Ka mo soa e usua pesale fast. Ai ya sekala maria ngang kupu ngafi malesi mengo pikia mai ngafi ul mafkanga kinga so re ai re mama il mafkanga kinga so ma ngayo lako activities ya wa wi ngamawala price ngafi ya ngal kasi ala fishing fight ngafi mai ya ftawi po a fer kau konga o vaku asfalaile bai asfalele next week. Mau elo nga masinga ua uia. Luas fukala mako price. Nga mau ngafi. Ia ai mako I fia loko ia ngafi. In mako lunch. Okay, fafkai fo ide for the tua. Ya eloi mole saunino ngei lunch ngafi. Ai e valau atu le tim le aka e popa wa saungi fa mole 2 more minutes. Oh yeah, if it's 2 more minutes, you need to come and show your team here, please. Yo la sound. Sorry. Que ma yo le makate akalo television. Se ka ngala, mai ka ko pese nga fa mol. Yo. Everyone's up. Get up, please. Up.
Stand up, please. Help. Come on. Clap your hands. Hey. Come on. Running, run. Praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like running, skipping. Praise Yo, Ali, hey, Muffy. for what He has done for me. Well, I feel like skipping. Praise the Lord. Ela mang, ayan kamu, kakalaw mo. Ya, run. Pipi. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. And let me tell you, the Lord what's done for me. Stop. And let me tell you, the Lord what's done for me. Oh, you said stop. What the Lord has. Oh, yes. He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Hey, come on. It's raining all around me. I can feel it. So let it rain. Right on, Jesus. Please send more rain. Thank you, Jesus. Are wet until we are soaked. So let it rain. It's raining all around. I can feel it. Vậy mấy sau bắt xe bắt việc phía là chuẩn hết chú lo cái đâu. Giờ là có sao như mấy lời vài ngà cái lép phụ. Mà lộ phải làm mà phải chạy.
Malol siva, malol siva. Ia whatere e sau pati le nei tae au. Pa foi le vinga i le atua. Ia leo tā pena mai le waenga lo na lua. Mo la tau si wa whaitanga le nei tae au. Le wha foi vinga le atua.
Koe mai sau paki ngā vi ele ni neturala o uri. Askou kanganga i mai au whai maka i angai rungoi. Koe kiki a. Ia la sau ni mai le sau whai maka. Na la sau ni mai le tim lea kalepo. Mole le silako siva. Pa maurunga i perivi inga o le tua. Hei lau kia vai aku pese au amire a Amerika lau kia vai aku iai. Ai kai kai me le sunga le whawhenga inga i a vui. Mai sau patsa vi ele ni e whawhenga i le maenga le au amire o mai whamanwale. Give a hand a glow. King ole le yo la ami ya so. A me se ka ko ru ya piko ku. Ole ami nga mai ami Amerika.
suit. Check 1, 2. Ia te whatere e sau pati ka le sia le nei tae au. Ta pena mai fore vai ngano na lua. Awa fore ta pena ina sa Setema e vi ai le tua. Ia sau ni mai la tau o le tiu o le la tau siva o e Liam e Saia. Ia la ta pena mai ai ia whatere e sau pati e la tau whawhelo ai. Vai ngano na lua. Ale mai ai ala pa. Ale mai. Mai Ricky. Hello. Oh. Ai ola. Ua tau atu e a apo ia i e sapela. Ua tau atu e a apo ia i e sapela. O mea umana whaia e Elia. Ma launa whasiotia o perfeta uma pa ala i le pera. Na longo atu lea i e sapela o ave whiau. E tau atu ia Elia. O le i tu la whapenei a tai au. O le a ave e sea i lo naola. Elia! Wa mia mai mau o le tupu. O le asana nei. E o e nauti a te oi. Wa e afu mai ngai. O wai ka fiala. O wai ka fiala fa mole mole. O wai wa ka lei lo por ali ngai mea. Wa e oki mai ngai. O wai ka fiala. O wai ka fiala. O le aso ngai e umai lau soifua. O wai ka fiala. Fa mole mole. Tu vai. Uau, fiote. Fiote au. A ver tu ia lo ola. A vai de sirio le meio au. Yo Tama. Matua mai le ngā au no yomo le tua au. Au au atu ua le whanau ngā Israelu lau whengainga. Wala tausoro ia whau I lalo whata whaitauranga. Whasio tia whau I la tau au perfecta I le peru. Lea tuae. Lea tuae. Ua toe lava na wau.
ia ina e tula ia. Ma e toi foi atu I Tama seko. Ie fau ia Asaeli e fai matupu ia Asuria. Ia e fau fo ia ie e fai matupu ia Israel. Ie fau ia Edisaia. E fai ma profeta e sui ia te oe. Ua rei, ora au whai e tusa marau whina ngalo. Ole ale nei. Se ale wingolen. Patali. Patali. Tu mai wa. Se yo fa ma mo lo tama. No sa wele o tamo muli atu ya tu. Elisaya, ua rei, ina alu ia oe, ina whao ia tuia. Awa, ora asa umea wa whaia ia te oe. Ua fina ngalo Yehova le atua. Ia bea e ia Elia I le langi. Ona la sa vali mai ai lea. O Elia ma Elisaia. Anga ia tu I la ua. Wau ia tu I kirikala. Ia anga ia tu I Yoritana. Elisaya, wei loa wala wina ue Yehova I Beteli. Ofa tuia o inei tinkala, whatari atu inei, ai tu mai au te alu na wao. Olo soifua Yehova. Olo ola foi oi. Elia. Se au tele tuua lava oi. Elisaya. Ole me te muli ya Elia. Ole la me maua ya Elia. Sa wia e tatou
Famuli atu nei. Tu Elia ya. Esau e tato famuli atu nei. Saya. Ai longa ke silafia o le so. Ave sa inna ya lo watua lo matai mai atu. Sau lo aka whakari I peke. Mai sau ka ngofo ko ile se me kalwe fo ya e. O lea o te iloa. Lange kele mo sa me ya e lia. Malolo. O yo ko le. O mea le anganga. Tau tele malama ia. Elisaya. E ui so nau mai a tau. Ai o te rofa ia te oe. Pātari atu I nei peteri. Ua wala wina au e Iova I e riko. Ai ata aonei o te rofa wheme te nofo ai. E lia lo matai. O lo soifua Iova. O lo ola fo I oi. Se au te muli atu lava ia te oi. O te le mawhai o na o tu ua oi. Saya. O ei lo ea. O le asonei e ave ese e Jehova. Lo matai mai ate. Saya. Sa wia o e tatu fatali atu Yeriko. Oi. O lo tau manatu o tele o iloa le mea o lo o whai. Malolo. So ia to te whaala ve lave ia tea. Ua whai o tau ma whaala ve lave. Elisaya. Pātana tia o I nei Yeriko. Ua wala wau e le tua I o tana. Ai a whai a tau. O te ropo pēme te ratu e rofo ai. Ai pātana tia I. Rofo atu Yeriko. E lia lo matai. O toi loa ua u whaala ve lave o no ua e fiadu. E malia maia. O lo soifua Jehova. O lo ola fo I oi. Se o te le tuua lava oi. Fai se lo loto le vai. Ua fai se lo loto le vai. E vai vefeo na tasa po ia le situ. E si le pea ta malolo, pe ta whaatari teis. Isaia. Aua te popole. E whai roma I rama e le tua. E awala. E whai ai on tasa po ia le situ o le vai. Te mana ai, o te whaia mo oe. Ai nei ave sei nā ui a te oe. E ria lo matai. Whanua mai no wanganga ia te hama.
tu. Isaiah. Ewa mātua whainga tā tēne le mea lo e manao ai. Ai ui lea. O le awha pēr. A whai e tai lo mai au. E awe sei nāu mai a te oi. Ona e maua leo le mea o e manao iai. Ai a whai e le ai. Ona e le maua lea. Elia. Elia. Lo Tama ai. Lo Tama ai. Israel lui. Mau te e sol whanua. Elia lo matai. Elia lo matai. Po fea e o fale tu o Elia. O fea e Jehova. E tu o Elia. O fea e Jehova. E tu o Elia. Whaafetai wa o mawaina Au mai sau pati na nai nei tai au. Pa tele sau pati mo le vinga o le tu. Ei ai tai me le savalinga ma le atua e fina ngalo ai o ia. Ina ia si tia i le isi la sanga mawalunga. Tātou au nanga ia te ia. Peita iane. O manatu ma upu o tangata. O le popole. O le fefe. Ma le mautonu. E whaavai vaia i te atau mai le fina ngalo o le atu. Ao Elsa ia. Wale a whaina ia te ia upu whaavai vai. Mana ngono o tangata. Ai tuli tuli. Loa pea le whau unga. Sai le au auna le atua. Ai le ave se ina o ia le atua. Whai mai a o whaapoto ina i la tau ma te talo. I le loto e tasi, whaatasi maia. Whetalai atu lea o ia i ate i lato. Ia lea tu ua i Jerusalema. Ai e whaatali le mea na fola ina e le Tama. Awa whetalai atu o ia i ate i lato. E le tusa o na utou i loa o na pō. Ma ona tausanga wa tuu o le Tama i lana lava pule.
Ai maua e o tau le mana. Pe a fioi fo le nganga pa ia I lunga ia te o tau. E fai fo I o tau mamori mau ia te au. Jerusalema, ma Iutaia uma, ma Samaria. E o atu lava I tulu inga o le lalai. Samaria,
Toi mai sa pace via le tuol ne tula le tai au. Ia te taltono lo wa sauni mai le si baenga mo la to Setema. Believe to go higher. Talitonu e te anga i lunga. O le nei, o i tātou fo i o lo wanga ia e le whapot putonga o e mata mai e whapea o na tōtele. I nā tātou tu e sa ia o mea ma whauma, a toa ma le anga sala e wha ngō whiai i tātou. I tātou tau whetuli ma le ono sa i le ala tanu o i o tātou luma. Ma i a wa ai atu ia Yesu. O le na te taitaina. Ma le na te wha atua toa ina le wha atua tua. O le na ono sa i le sātauru. Na wha atau wa ai ata ia le maa. Ona oli sa tuu i ona luma. Ua nofo foi o ia le tu tau matau. O le nofo ali i o le atu. Therefore, since we are surrounded by such a huge crowd of witnesses to the life of faith, let us strip off every weight that slows us down, especially the sin that so easily trips us up. And we let us run with endurance the race God has set before us. We do this by keeping our eyes on Jesus, the champion who initiates and perfects our faith. Because of the joy awaiting him, he endured the cross, disregarding its shame. Now he is seated, the place of honor, beside God's throne. Check. Kale la wa mo le ngia venga maf. O le loku la unga le fa fenga believe to go higher. And you say amen. Ai ko yo for the fale e fa la we love we ari me le fa mo lunga. Le ma fai voinga fia nga i lunga. Ai pangarea e fa la we love we ari fa mo lunga le. Longi ka Yesu alo fa maya mo mia so song Fiu e kama fai i meri kongi a inga. Para ve lave al mele ya kia. Loko le fa mangalo. Yesu alofa mai. Lo wakali. Lo kama fai le olanga le i le mai. Le se mele lei ko kongore a inga ngei. Pe ale fa mangalo le loko. Loko ki ngā. Loko le maka ui lau a fio Tama. Ki manga o mia lau fi susuangi le li i. Pagare nge yo langa ke olai. Le ai so sao loko.
Ka uwa lea lo wa inga. Ka uwa lea lo wa inga. Ka uwa lea lo ngu. O ngā ngi mea le anga o ke whaia. Le ma whainga maua se sa o loko ia ke hau. Pea le ave e sea le loko ika ia ke hau. Yesu. Whamole mole. Pia maua sau. Mapusanga whamole mole Yesu. Se e alofa mai la wafionga. O e ole tupu o tupu. Fia maua se saolotonga. Le nei au aunga vai vai whamole mole. E se mea ngā whainga tā. Le ngai a venga o kia ma. Kau sila sila ma le ngai a venga. Ngā le maa salo salo le mele iei. Tele kau sanga wo ngofo i ngai a kungu. Ngofo ko kasi. Ngā le maa salo salo le mele iei. Po le aani me o le ngai whawhinga o whai o la kungu. Po i sosoangi mai iei a kia. Lau kau ma whai la wai kiki au ki wapa. Ki waploa. Ko e alua kasi kua. Ai, so se vali pea, o kali kongua. Lo iai a kanga kai lave a ia. O kanga ka foi lenga ka ve se ale mele kongo lo loko. O le ola ma sal. Ka fe. Pei o lo kirkilo ako kanga kala lea. Ka kongo ala leo ke longa e. A ke mai le mafangfanga ia kia. Bo ko sa loko ai. Suafa Yesu. Amen. Ka fio lai sole ringi mea o le whinga wale. O le ema se fia ia ke hau ringi mea o ke whaia. E o le ka le sia. E o iro ko lua malau whangau. O le ema se fia ia ke hau ringi mea o le whinga wale. Ai au o ka ngaka wa umanga o whaola inga. O ka lia le li ma whaola kanga. Al nge faila wale nge me o finga o vale nge yang sala. Bele yai o le ropo la me la fai. La unga lava si mako kamaka kai. Kalikongu e ke anga iruma. Al nge ya faila nge valea. Leli e alofa mai ka fia maua se mapusanga mo au. Oi ri ie. Pangalo fa moe o ke fianga I luma. Ai pe ia mua ia ke a uri meange o le onga. Ri ia lo fa mai. E fia kingi la usavalinga le mea leo ke ngau aku ai mo oe. Ai leka e kai o nga mawhai. Ia whaapea o leo ke akua le o ngā maripia. Oi. Se whaftai le atua. Sau tonu lava I le taimi e whapena ana. Mō mia e tangata sasang. Uso. E le whaingo whiere mea alo maua ia. O le whamau alunga. E a whia I lau soifu. Ia e mana tua le tala tu spa ia. E le tama loa e silion ta ua le toa. Ai na o ia te ia le oti. O na wha mo lunga na lotu. E le mawhai o na e o atu nei. Le mea lo e nau nau iai.
Pe ai le ave sea le fa maulunga mai ate oi. Te le afianga o rolanga. E me se foi o show ai. Olea. Ia va ese nei mai ate oi le fa maulunga. Ai e fa manuia le atua ia ate oi. Ia e o atu le ola e fa vava sa unia mo tato. Ava ese. Uzo, well, mate. Yeah, nice to see you, my brother. Ke lo mle ke fa fa ye le lingi ba mo. O ngale wa ka o king o sa o ale me ke uye. O le nganga le masa sa. Man, ile se nganga le. E lua me afi ai o me nga pa fa ke masa sa. Me mo wa le ka kongo lua wa le ai so fa ku ku. Le ngaka le nga. Ava ni mau ninga ko fa longo yang yo ha o ko ka ika. Va ai aku ya Yesu. Ke lo me nga ko bia ke ese me nga ke ba ai. Ese me nga ya nga i lo va ai. Le lua mafukanga malau kenge, man. It's amazing. Maso salo oi. Ai nga fa aku sa ya ko por ka maso salo pio pia ule sami. Le le aku i kafe ange i mi vili ange i mi milo ange o. Fa pe ngala le mengo oi oi. Ai sea. Se o le iso fa ku. A pe lo fa ku fa ku singa. Queria inga le mengo maso salo. Ai sea. La nga fa mai ka kaule le wako le aku. O nga makua ka liko. O lo so i fu le. Ale se fa ku. Ele fia mai le o ma faka ke le ala pa o le me savali male onsa pa va ya ku ke lo fa po ko ke le paki mai ngalu fa malos blessa lo ko ya ke le so yes lo ko fu so lo ko ele ma fa inga ya nga ilunga kama ai fa kai le Pai ngai se ale me ngai ka wanga i. Kamalare. Ya, fai fa lelu lai. Piki ma saul fa ko fai fa lelu lai. Kamale ke anga i. Pi ia le ri. Kalo fauso. Fai ua lewa ngai polonga i le ngā mea. Finau vale. Ki loa ngā luenga ngā ki Apollo. Fai mai le upo le posto o Solomona. Ki loa ka finau vale ngā ki whaakupu le misa. Alka ngā kai whaako o koa le. Ki ngā ki au mai le fi le mu. Polonga ia oi le ngā mea. Wa kang whaasau loko ele ma whainga wa ai manguia. Ai mai se. Loa o le lei o le atua. Pea le whaasau loko inga o e mai le mea lea. Au e ke whi ngau vale i se mea. E ingo sia ka ngaka e whape ngā. E o whi ke mafua mai o e mangaku a o e sili o mangaku isi. O e mangaku e sili o i tangata uma. O le upora whio ngā le atua. Me e manatu ifo e sili le isi ate oi. Uso. E le mawhainga ngā i o i ruma. Pea le whaasau lokoa o e mai le whinau vale. E te tupu e whewai inga i tono lo a inga. Le wā uso, le wā malto lua mal whanau. O le asolingi, ia. Wha mau lalo lo loko. Auangi e koe whingau vale i se mea. Ozo. Ila fionga le atu. E mo molia e ale nganga le whaftai. Whaftai wo tau mai e te oe olo e a mo ina nei. Me sili atu na le lei mo lo o langa. Ai mese fo i olo a inga. E ile auso. Na whasi o tia e le tasi le tasi. Ai sea. Ele maua ia loto whamanga. Ele mawhaifai ona e o atu ma malu o le atu. Pe are ia Iesu ia atu. Ae sili ona e ave sea ia mea.
ona mau ai leo lo ai le lang. Mo ai leo so ia. Whaftai e le atua wa ia o mai ia. Le nei au wala e whapena ona utau mai ia te oi. Ai e mau ani lotu mau lalo mar whamama. Whamanu ia le atua ia te oi. Wayne. Wah. Ia leli. Mo ni eva mo maka mo fi. Au fia inga wai fasoa mele mega ke ui ai. Kamareo loko kinga. Ili fasa le kua. Ai fa mele nga up. Au wange i moko le la. Wika. Ole mele loko kinga. Bo umang fasa o loko ka ko ke biso i lumor sa ka lo. Ngai ka ave. Fa mai va ai ko ya ke biso. O ia ngai ka ka ia. O ia nga ke ama kai. Lo ka ko fa ko. Au me ia fa lave ngo fi ai. Lau sa walinga. Male wala au le ko lo so i fu mo lo wala. A le fa unga male manga o le nganga. Kamala le fa lave. Loko kinga. Fa mai ka lai. Ale apa skolo yoangi. Afa ye ke lo foi le ko. A e ka los. Ole makwa pe pelo. Le ale wingo le mea. Longo wingo o le loko kinga. O le alofa o le ko. Ai sea, apa o ia le alofa la vai. Kala le apolo le kale si e kolongiku. Ma ye le ese me sidi ngame kolo. Ngai lo le alofa le. Ele nga karinga. Se fa masangi ai. Upo ya apolo ya kimo keu. Fa masangi ile. Kako fa file mua mea. O kako e fa ko ame. Aki ngalo loko. Mai le le lofo le ko. Bless. Pia wa ai o ka ko mafkanga. Aya, a ese le me. Ka ofia lo wanga ilunga, maluanga ilunga ni pala aho le ko. Mangwila sa kama. Taro fauso. Paulo. Wahamai. Wai fia sa loko man mele ke polonga. Fa pe wi ai longa ki ko o le kulanga. O le onganga. Fa mele fionga le tua. Ele fa malo le tua ma kofio ka fa pe. Longa winga la. E o mai se o ringa ka e fa ia winga. O ka ngaka kuai le. E ka unga fa sa loko mai oi. Ke le mwhainga e wa ai mangwi o le tua ma ngai oi lunga. Maua e oi lo le whawau. Ka lia o Yesu. Pe alegi ko ese ka ngaka kuai lea. Mai le fionga le tua. Ko ese ka ngaka kuai. Ai ofu o le ka ngaka fou. Ka ngaka fou e yake riso. O ka ngaka lau e yake riso. Ua wha fou mea uma. Ili koe oi winga kuai anga ola mua mua i oi. E wha fou lo o langa. Wha fou lo ma fou fau. Wha fou lo wa ai. Wha fou lo savali. Wa ele koe savali wha le kingo. Ala e savali wha le anganga. E wha sao loko oe. O le soifuanga lea ma leo langa o lo tātou soifua maolai. And this is the reality of life that we are living in. Le upului tau mo i tātou nei tai au. Tātou tu ese mea mamafa uma ma le alang sala o lo wha lave ngō fi ai. Le tātou tāmo enga ma le tātou tau fitulinga. Ina ia tātou au sia. Le maua lunga. Ma le sili ese o meu wha saungia le tua. Mo i tātou e alo lofa i āteia. Wha manuia le tua i ātou nei tai au.
Ia o te tonu foi. O se aile mo le aso Tama. Le ngata u failo mai o la to vai vainga. Ia o mai foi o la to lo to lumo le tua. O sa mo mai foi o la to tangat. O am tang fo la se ne yas. Mele tu fatasi o ao. Ia se pati vi ai le tua. Ia. Wow. Amatale a foi le la unga. Baba ya tu Tama o mai o tole. Fata tali tu la unga. O tau leo tau aso le ne tu mana o tu te lala mai le ia ai. Ai mana ia le a foi le whama mo Tama e pia believe to go higher. Te tonu e anga I lunga. E le ngata la e whautala o tala no atu ne tai au e vavea. Ai anga I mai whamata tatou vei pese. Tu mana o ia. E vave fu ia le tatou tai au. Te tonu lo o whapeo ne ia fo ia tapenanga na I Tama. Lo fa pia na fa tari mai ia le ngata foi le o le malu le tatou ngaluenga nei believe to go higher in a role as a father elena o fa matalanga la maupu a le ola se o langa o Tama fa Tama te li tonu anga ilunga o Tama o fa unga ia te tonu anga ilunga ma te so fe pese mai ale ia anga I malora o fe pese anga I me matamala I fafo ngai mai o le wanga ia tuala o tala no o upu ia Paulo na faile kalesia a korinito e fapia fa mai ile matau poe e faole tusia korinito matau poe a foie a fai upe suma fa suma le mai o tusia me fa ele fa mai nai oto ai pite o tapo po ia te o tola u fa na pele a wai ui ina to mano te Tama ia te o to ia ki wis pete ian Ile o to tele o to Tama. Ile to tele Tama. E mawhaina vea o ma Tama. Aile mawhai o na whailoa pe atangia mai. Falling o Tama ia te oe. You can be a father, but the way you live, it doesn't portray the life of a father. For mai tala Paulo, there's so many instructors that you have in Christ. But the sad thing, there are few fathers. I've already swing also mangale way nei. Wa tu nei le ngole le Tama. Ma pe wa faine ma va ainga. Ise tulanga le manuia le taimile nei. Afa pe evaluate the role, the position, and as a character, as a man of God, and as a father, o lau whanau e whaiel whai unga oi. E le whaiel o tō lua, e whaiel au whanau. A wawhai o le Tama, o ia, e le ngata o le teitai, I tutono lo na ainga, ai ave ma teitai o le kalesia. A whai te le mamalama I lo tō whinga o le Tama, a le iei ma le whau unga mai le atua e te malamlama I au wala ma le whaatinoina o le utite whaatama e o marso I fuanga le nei e te le langona le finangalo whaatama o le atua ai whanongolongo e tala inga le lio I suke wiso whamai mta au pas fulfai patos fula tuse ane whamai o au malau Tama e tasia I maa ua. There's oneness in the family. And the father will bring that into the home. Because father means the provider. The one that brings. Ole na te amaya. Ele amaya nga ole mea ailunga laulau. Nga ke amaya ma le file mui longa ainga. Nga ke amaya ma le alofa I kokongo longa ainga. Nga ke amaya ma le whaapale pale I kongo longa ainga. Nga ke amaya ma le file mui kokongo longa ainga. Ele mwhainga whapea mai o le kama. Ai ko fesili lau whangau. Ma whapea ange. O le mea ele kau se kama. Po se awara ele whaim whake ka inga ia maa kou le whangau. O le angai mai. Inga ia veo ma kama matamae ma whai o nā tangi ai. I wingo le atua. Me mua ia ilo o oi o le whaia onga I to tonu o lo ai. You're a teacher within the home. E ke awa au I ke whakongu I lau whangau.
Whamai tu si le poto solmona o al tama tu sa mauna ala. A o na matua. Le toi te ai sa ia. Ke langon mele o whape ai whanga o makupulanga le I kaiminge. E le o whaia le kiu ke o kako ka mai kongo ainga. O mea uma alu ya maa. O mea uma fesili ya maa. O mea uma se isau maa. A oa o le tama e tusa mauna ala. A ona matua e le toi te e se ilafa. A wane ngalo ia te oe. O a vea oe mawhataita inga I tutono lo wainga. Vai po a upo lau whanau e whea te oe. Vai po a mea ngai fisilingi ai oe lau whanau. O a maile lua vaa ma lau tolu. O mawhainga whakoko inga oe lau whangau. Ma lako whapea kia ki oe. Whamalo whaftai atu. Ko ke rangol mea e kou mau loko ka maiki. O le awala kako ki whai ai. Ia lako ki ngā. The way that a child will respect a father is the way a father will treat their mothers. A lele leilo wa ainga o le ki ngā o ka maiki. E kou mama sangia oe le wa ai alau whangau. Ai whai upu mano losi ma whai upu masoa ma olo lima. I le ua wala uinga o lua ke lo mafu. Kau whapea koe ia ki oe. I le oe se ka mai wa inga lau whanga. A wā ki le o awao, ki le o whakong. E ki le o mai se file mui ko kongo na inga. O le mele ke maia. O le whalu mulu mai inga ma le whamasi e sing. Ma le whaka wa inga lo kangaka. A wale ku kako ilunga whapeo kako. O kai kai o ainga. E whailau pule. E whailau whakohonga. Ma whailau whaiunga. The way you treat your wife in the home will take that to the child's heart. E ngaka lea. O le whatu ainga e tono loe. You provide for the home and the family. O le ngaka ngā. O e ke whakongoa le whanga. E ele kei mea leo o koe le maro se le leo ki ngā o ma kōka maiki. A whai ako ka maiki ki long ki ngā. Whapea ako le alu lo ka maa. A ke wawa ia ako le mimilo mai o ka maiki ki. Ke whalonga koa o whai upu le I long ki ngā. Ke lango e, a waki kua wango le ka maiki ki le ngā. Ai sea, e ke whaakongo I lau whanga. Whaakongo a wao. Wai whamai, o le botu ulan sasa waino ino I elo nā tali. A le walofa ia tea, o sa ili lao inga moia. Those who spare the rod or discipline hate their children. Those who love their children care not to discipline them. E le kei mea le koe mawhai ei, e le ki ngā o ngā, whakongol ka miki ki o makua. O ki ngā whuai. Ku mai I le ngaka I kalangoa I le lofa ai ka wai ma lo loko I ke alofa I lau whangau I le ngaka lea spend time with your children whewhe me mat whangau o waku la fo I ka miki o ngā lako o ma la taupo whela ia I vai menga I ka miki o lako ki o whakas whewhe mea mo ma la tau I understand that ministry is so busy. But do have time with your children. Kama, kay may mga ikamik. Pinga leo al McDonald's, fai sa skulimi, wala man nga. But have some time with them. Le nga kay lea fingaw mo lau whangaw, compassionate with your children. Yelo loko I lau whangaw. Le nga kay lea whapalpale, I whangaw. Don't provoke them. O le whaongo ia lako. Ai e whaamalo si au e lako. Ai sa, o lo mga I leo le ainga. A tūtule mai. Never give up on your children. Po whiala wala wo ia lako, po le afo I le malolosi. O le alka mau ainga wo iai. E kasia, o oe o langa kama. O oe o long kama.
Oh, Olontina. Never give up on them. Pofela wala way, kakalo mo lako. Kaka imelava. Ele tua. Ele atusias. And last, fatonga matatalo mo la fana. I want it to all outside. Fellow ye, the fang out Tama. I want it all tattoo. Ikakodoa. Only a two all tattoo Tama. Mobile Avanoa, a wing on a tour, your tattoo tonight. I will fang out before your malofa letter. Owning allo, the fafta ile to him. If you hear that too, I'll need to us. I'll value what to live. That's all too late, mine. Soon and I'll need best. Yeah, and while I want to let Tina Yellow, you may matter to my money. My touch of Tama. Allow to Tina Yellow. Fair, say Chalo Motato. My touch of Fasangat. Tamane o le kalesia. Mai se mai ki ha Eloi famon. If you like church to come up, as we commit our lives, ele me fai ave tato, matama e fa wo wina vala wale tu mai tato te mo mia le tua. Jesus, you're here. Lo na lo fa lo na ngalele. Covered in Lord and Redeemer. Being for it. Surrender my heart. You have set me apart. Fa mo mo le sa tama. Worship you. Ele no se tama se kalesia. O kama o le la rolangi na fo ye le tu na lofa. E la toma taitan. Me foi la toma faululu e kalesia mai nga. Awale manuia saya. Go ahead and pray in the Holy Ghost. Roma sekele mahana mama yaya. Roma sekele mama yaya mama yaya. Roma sikili mama hana mama yaya. Roma se hey hey hey. Roma sekele mama hayoyo.
Romo sekele mama hana na mayaya. Heragaske, horogaske, horogaske, horogaske. No makaya, no makaya, no makaya, no makaya, no makaya, no makaya, no makaya. Lo wanganga pa ia, olo ito tonu. Olo whanau leli ie. Olo wanganga pa ia. Olo ito tonu olo whanau. Kukula mata o la tau roto le tua. Ia la tau iloa. Le mana lea. Le mana lea. Le mana e manu malo ai. Le mana e tutu ai. Le mana e sababali ai. Le mana la tau te whai ai. O me whaingata. O tuina le tua. Le whau unga lunga ia te au tau. Tau te whai ai mea nā. Tau te tau te tala ai mana mana. Malolo ai mai. Tu tuli ai te moni. No grase kere gaio yo. Au e te maai. I lo malosi. Ele o lo malosi. Ele o lo iloa. E te tapa. Tama. Tapa. I le ranga. Olo i te tonu ia te oe. E iai lo tūlanga ia ke riso. E iai lo tūlanga ia ke riso. O le tūlanga le te tūai. E te la ese mai lo mawhai. E te la ese mai lo tangata. E te la ese mai le ola tuai. E te la i te tonu ke riso. O lo iai le ola. O lo iai le manda. O lo iai whalisa o le tonga. O lo iai le manu malo. No korra pasekeke. Le ai se me whangata. Wa ia wala au ia te auto. O le tupulanga fili-filia. O tupu mosi taulanga. O le whau unga, le belo feta. There's an anointing also, the apostolic. Horabaste kere broyo. O fai evangelia ma fai a oma. O fai whiau. A o hao. Romaske. Aua e te maai maua lalo. I lo tangata. Noko ia. Me whau unga i te tonu ia te oe. Whamai ele mua mo yone lua. Holy Ghost on the inside of you empowers you. Me ngana pa i olo i te tonu ia te oto. Enga maki kakakaya. Eke fua mai ai. Fua le ngana. E te manu malo ai. I me te mawhai satani. E ave o ilalo. Tūlai mai. Tūlai mai. Tūlai mai le mana. E te le mawhaia. Wanganawa e lai lo tūlanga ia ke riso. Le nganga pa ia lunga ia te auto. Whatutumu ia te auto. Ma whau ia te auto. No makara baske. No makara baske. O ia wala au. O ia ua wala au ia te auto. Tūlai hia. Le taimi e tūlai hai. Le tangata o le atua e sapali le manu malo le li. Ua le anga aso wa whaingata aso. O aso amulina e peo na wala au. Ma walo ia le tusi pa iha. Wa o mia toa le tala le lei. Toa! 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 Wa o lo lua sama vali malo tama. La te le tuna oi. Na karasika rapaya. He never leaves you nor forsake you. No graya. Stand, stand, stand. Go higher. Believe to go higher. Believe to go higher. If you believe, you can have it. You gotta take it by force. The kingdom of heaven suffers violence, and the violent they take it by force. Olo matau faoa le malo le tua.
O e la tau te whamalolosi. La tau te ave manu malo. La tau te manu malo li tau whahoma. E le fili te soli o vai. E te soli o vai. E ti lava. E te soli o vai. Harabase. Awhetai Tama. O watalia. O toa ia. O e vala alo. Ia whamanuia ia i lato. Ia e whaau ia i lato. E te ia i lato. I lo a au tamatau tamai. A mata tunei le tua. Matau tatalo le tua. O ane mea no tia hai. O pe nau na whaleo mai na le suafo Yesu Keriso. Le tua whawhetai tula mai. I le manu mahaloa iai. O e tuina iai lato. O le manu mahaloa iai. Vaabaa atu ia Keriso. Looking unto Jesus, the author and the finisher of your faith. It's all about Jesus. We win with Jesus. In Christ, in Christ, in Christ, we live and move and have our being. Ia Keriso, tato te olai, tato te ngai o iai, e iai fo i tato, o no ia, whamanuia i o atali i le tua, whamanuia na i o matu Tama matu tua i ale au pepe, le tua, wale Tama ia, Say nafo. sei nafo le tua, whawhetai lo lau a soifua, foa i lau a fio ni tau sanga se tele, pa o popo i la, o la fafua loa le tua, le malosi le tino Tama, whawhetai le mafaufau, i iha oe le tua, whamanuia pasta le uni Tama, whawhetai lo whamalolonga i lo le tino, whawhetai le whauunga i lunga longa o whaingaruenga, Tama u malava, mātou tatalo le tua, te whaunga haina, i se tūlanga masela sanga, sili o na lualunga. Thank you, Father. Alalanga mai tapo tamatonga. Amen. Ya, awale Tama. Ya, tu fatasi o au. Ave se pati tali ai. Ele kitalo mo tato. Ya, olanga mulmuli le la fai. Tama, sa bali sa ola ato, sa uni lau taulanga le la fai tato taulanga. Ya, ta peneta taulanga Tama, ya anga ya tuloe. Le la fai tato taulanga, ya fa umai lo tato. Fa ftai le tua. Ele fai fatasi wa o sipate fa fela sunga taita tagono sunga yangalu ya oyele la fa malo si motalang yana sauni lo le fa la taulanga malo la siva fa taile tu fa umal ta so sauni ngane. Hallelujah, hallelujah. Ya tuole matu Tama, matu talo ya toele nei tafta yao. Ya lofa mane so so mai tonu so mate kanisia. Fa manuia fo wa ina to au mai nei ta yao. Ko ya vi ingo Yesu. Men. Ya, ka kungu wa. Wa ngolong kodu lo ka ko anga ya. Lo umo ba mo mo ko makamaka siva masa sa akama. Wa ngolong lua. Ya lenga ba ku mo moli ya ku fa ma no si lo langa au mo pe mo le ri. Wa ngolong kodu la le o lo fo wa. Ye fo wa ma le loko fia o mea mai kongo lo loko o kusinge ke lenga fai kau e ke lo kako le foi nga mai fai la unha fai kau le foi ko ke mala mai le foi a mai foi musunga le ia kia o ke kau e su e kusidia ko fa mangaku pea le lau ko i so karo se fai kau o mai ka kusidia
malaki ko fai pas fu ngar kasir fai upule ala kang vai ya o fai upule e lau kele e makua lau kele ya o a ko me o me mingo fo e de sa ko mo kusida le kusida kele ka ko fai ka wai e nga ko nga fai ka fu nga fai ka wai de se ma fo fau ya e fai ka ma sang fai ka ma ko lo sa o ari o me ro fo wai o fa mang yang nga ya oi malo ai nga le ala ke bala ko sunga ya kalo se fai ka mele mala ke ko fai ko fur ka mo bodi ka se ka fai punga se fai ka a se kang le vai aku vai nga la e ko wa vai nga ye o ke manga o ai e mo bodi ya a se umang fai ka mo ye pe fai lo kus ya nga o kang le mo bodi ya nga e lo le ke fai mal fia lo ka ulanga ya nga le story mele o two story mele e se mai two story kalo se ka mo ya malaki nga ko fai ko fur fa mo bodi ina au mai me se fulu ia o to me umala ile fale tu wai me ina ia ai me ai lo fale mai o to fo mai ia tia ile nei me o feta lai mai ai ova o au pe o tele tu ina pupuni le lan mo o to masa sa atu le manuia mo o to ina sili ona tele me vai e porque não sou orang paki le vai ai le ia le ngau ke lo ko ke fia ya ko fia le ri ko wala vai nga lo ke manga e va o venga la nga ko o le au mai o le fa winga la risiku o le polo inga o le polo inga nga le akua au mai longa lua o le kofo ko ka mengen kofo o le wala au dia oi longa kodu ia o ko inga o sa ko inga pupungi o le fa mangyanga nga ya oi le ala ke fa malo se ku pula le au maia man ko kele au kangoli liu nga nganga fo ngale maseng kala ngoi ka ko nganga fo ngale ai ikka ngaka le fa pera lo kan se o mai ile nga se o kangoi ma o lava o le sei o la me ngake ngake ko after ngaka o le winga ngaka ko nganga la ka ko ko la nganga le kuwa o nganga ka inga le kuwa au mai mangko le ko ne manga o ni bea o le ko manga o e manguia le fa mai au mai ku se le ka ngau e manguia le fa mai le upulea le fa mai au mai le se fu wa ye mea ko i longa fale mangko longa fale ka ko fa la kusi ye le va stenga ku pe ye ka ke le ko ngofo fale ngi mongo po feme fai kako vi inga mongo fai la workele wa kako kupe fa kingo ime ai ngofo le me mafofo o falengi e sal pisa anga le ngofo ka mai fafu au fa vangole le kuwa anga sila fia le kuwa o lo fo wa ila nga ngai mo war kupe ka falengi ko ke mai fai vi inga le kuwa le fo nga le ngau le kuwa au mai ina au mai pai le fa mama fa le kuwa anga ke me ka ko e pes ku ya I fo ngal ku ya ale me mangol na sa au mai pe me lo le kuwa ko fo mai la e se era mal ko ka ko e malanga nga ngal pe al ko fo le kuwa e de ngaka e de kai ngaka ya fa nga mai fa nga ko ke e so solo o ngale o le manga o le kuwa se e kofo mai la se o fa mangia pia oi le la nga fe mai le upule ko lo inga le koinga mai la le toina pupung man ko pupung ya sel mat pung lo fali ala koso fa pe ngaka al pupung le mai le kwa sa wa le sila lang ka u sila lang ora ia e manguia ele fe pe mai le kwa ta sa mai le vai le se vai me nga o le manguia man ko o lo sunga kiki o le mai kangaka ia e manguia ola o lo limba fo wa ko ngofolo ko mafo ke ni o le kiki wa o sanga yo mako mo mangyan o lo kinga e fa ya o sa so se a sola ma ki o mo kinga le lo e ka wa ma le su seng man ko aso nga ma le su seng ke sin fa nga lu su seng o ko lo fa sa o maka nga o ka bla o kiki lo ko se o go ke o ma ka bla ma pu ngo da
E anga mapungo ke manga lusu sengele ave farolonga la kala kan farsa. Malau de loinga. O le kilo mai lau kinga. Kilo mai lau kinga lau mele fai. Ai le kai kau kala mai lau kinga. I le fai foi lau kama. Ngofo ke longa ke le se mele ma fo lau kinga i. Le mele o le kau kala. E le fai me foi ya. Wal ma fau so kinga. Po le ase ai tia. E ma fai enga la folo ni mai kongo le kau langa le. So i lo kinga fa ngal mea. Le lusu senge le se fulu senge. E le lima senge ai mere ka senge. Makola ka senge nga ele ma fai nga e fa ka wor farolo. Ongo le ele ka udi ese me o sa mo yo. Inga wo le ko punga lo ilalo. Ai ngofo le sa o ka senge le ko. Makola ka senge e fa pupu. Fa pupu la ke ulo ka ko ka disia. La ke le lo dia. Mau walo la me le ka ke mai ngi fa de la le ka ko mai ka ko ngofo le fa maka ngofie mari si bia le fo ye ka ko fufuanga i se plan si ka ko fale mas ka ko fangua ka ke sa roko ai le nga fa ya ko ye e fo wa mari si me mo buli la ka ngua ni si me mo buli o ni si me mo buli la ka ngua ka ko ye ma kuwa ai me se la ka ko kinga fa masangi ka ko fanga ko uele ku pe ya anga kelo ke o ke pasi markanga o ka me kikira fikiro fie ku longa ni me ko anga le kasi ka ko ke ku se u mala ko a se kango le fa masangi lo fa ku pe ko ma ku e fa ka me kikiro masangi ala nga loko e ku pe ko me fa nga manga o lo kinga e aver ka sing ia nga lo e ku le ala wo maku wo ku pe ya le ma fa ke me finger vale Pe mai le finger, se o kale la va ke fa e ke ko ke ka vale e ke pasi ore a ke vale. Musu ko ku la o sa lo ko mai yo ya wa ngai. O fa ku wa o fa mong yang nga ko sa wa. Nga wa sa roko. Ai pa wal me ya tai ta ka roko o ngai. Ya tai ka roko au ngai ka ala. Wa ka bala la valeu. Denga e cadieres kama. Alu roki ngau pe fa vai. Kama lo rosi mai. Ya foi ma fia. Ana pa pole kula ye luga. La ka ko siba. Kama lo kama. Siba lo mai. My hands are blessed. My feet are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My hands are blessed. My feet are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My feet are blessed.
tua. Tai lo lofa malunga nei. Tai le upu. Wa o mai ia te utama. E moli e tonu ma to karisia. E lui tau e lato loto. Ma lato nau ia te oe tama. Fo wai ma le loto fia. Tama le ne woi wan man. Fo i elmi inga ia te oe tama. Fa manuia fo i e la luftu finga ne se le. Wa fa mo e tonu se ma to karisia tama. Fa manuia me to enga ne tauli. Fo i elmi inga so penesu. Men. Ja, det tog fantastisk out. Jeg også bare til at vi er i lidt tur. Ja, det er la. Jeg lidt taler fra her. Og det mere så tung i lave af lille nogle par til sig mig. Jeg er faktisk af. Og når jeg tænder, jeg lænder mig var lidt længere i fald. Jeg er faktisk af i lidt tur, og faktisk af mål for. Så lidt maftanger Tama eller to fra mig for at nu ind. Jeg vil ikke engang få i lidt tur Tama. Der er meget til hvor. Lio mato loto ia te oi. Fato ese fo ia te oi lo mato o tua vea o masui o tamane. E mato o nanga lo mato li ia au a. So mato leo fo lo mato li ia. Se la ama se pati o sala. Fa mangalo i mato i uluma wa o mato tamane le. Ia vea o lo mato li ia. O level tamai fem fati te inga i mato. E fatu ai o mato a inga. Fono ai me o fale ton. Ma so ai me lo matoli e mo mi on toi fa mo maulele. O le matu talo ya toi. Fa manu e tele lava oi le maftanga Tama. Fa aftai tina. Le matu talo matu tu fatasi. Au ya fio mai lo matoli o fata pena ina i matu. Au alo o fio mai o matu talo ta to mo ai va ngo tutoi. Fa manu e en ta pena ina le nei fale ma nei fa mo lo matoli. I maftanga pa sa group so lo mato e on tongau au. Ana fai lava ona fai melelei ma fai mea sidi o oilo mato o tu ala mato o mo au muli au la o fio fa filo i mana onga te tasi le tino i le nganga ma le mafa al vi inga ia foi lava ia to nei se ia o le fa vau le mato talo lea mato alanga fa tasi atu ia te o mato le all saints of God say amen ya mailo out of matau tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. One more time. 1, 2, 3. To God be the glory forever. Yeah. Mai lo fa felo ai nai Tama usu na lau le pesene.